a second, I need to get my story straight. My friends are in the bathroom getting higher than the Empire State. My lover, she is waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget, but between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home. To nemyslíte vážne toto. To koľky zase chýbate? Je tu 8 ľudí zapísaných a viem iba o 2, ktorí rodičia mi volali. Ostatní čo? Tak to nie. Ja vám začnem dávať nížené známky zo správania. Ste už dospelí ľudia, tak by ste sa už mohli trošku aspoň správať. Ako zodpovední. Menej v robote. Super. Sklamali ste ma vážne tento. No a teraz čo? Super. Aby si ju zavolal. Do piva, mali by sme sa tej knihy zbaviť. Tak ju ukradneme, no čo, však to nie je žiadna veda. Ale keď poďme ho zabaviť, tak môžeme to skúsiť. Prosím vás, my chceme ísť. Mohli by ste nás ospravedlniť? Ale že problém je ten, že rodičia nám to už napísali a... No, áno, v stredu. Neviem, doktora. Však rodičia volali. A vy tu čo robíte pre Boha? To čo má znamená? Daj to sem a okamžite zmiznite do triedy. Čo si dovolujete toto? Čapol nás nemáme, nevyšlo. Hej! Pôjdeme na to ináč, dobre? Prosím. Dobrý den, pane učiteli. Kto volá? Fantomas. Kto? Fantomas? Čo odo mňa chcete? Před několika minutami jsem se dozvěděl, že jste před okolitým světem ukryl něco, co nepatří vám, ale vašim žákům. Preboha, o čom to hovoríte? O třídní knize, která je teď zamčená ve vaší skrini. Teď dávejte dobrý pozor, co vám řeknu. Před malou chvíli jsem zajal několik vašich kolegů. Čože? Neopovažte sa im niečo Nebojte urobiť. se, za tedy jsou v naprostém bezpečí. Všechno bude záviset pouze jenom na vás a od vaší spolupráce. Proto vám teď říkám, jestli chcete vidět svých kolegů ještě živých, přijďte přesně za hodinu i s třídní knihou před kavárnu Makao, kde vás budu se svými muži čekat. A varuji vás, neskoušejte volat policii, protože jinak týmto činem osud vašich kolegů spečetíte. Haló? Haló? Ste ešte tam?
ste tu? To snad nie toto. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. I feel good. I feel nice, like sugar and spice.